Zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, hnub no ces kuv tus qaib zoo nkauj daug nyuam na. No na, tus no nws yog ib tug poj qaib phab mab na, no yog cov phab mab thaub na. Tus twb zoo nkauj kawg kiag na, lub cev thiab xav ko taw na, ko taw ntsuab zoo nkauj heev na. Qaib phab mab ces kuv kuj tsis tau pom ntau tiam sis pom lawv hais ces cov phooj ywg pem teb chaws Nplog hais ces lawv hais tias phab mab ces yuav kom yog tseem ces ko taw yuav tsum yog ko taw ntsuab na. Ces kuv tus no ko taw kuj ntsuab na. Kaum ces 13 txaug na. Tiam sis tus laus ntaus tus poj no ces yog tus laus dub na, tus laus qaib dub na, qaib Nyab Laj na, dub na. Ces cov me nyuam ces nws kuj muaj cov dub yog plaub tug na, cov daj kuj yog kaum tug na. Daj plaub tug ces dub plaub tug na. Zoo nkauj kawg na, ntes laib 10 lub, tiam sis ob lub qauj na. Tso rau peb saib na, yog leej twg nyiam ces saib tau na. Qaib zoo nkauj ces li no xwb na. Tus poj no ntaus ces tsis hais li na, ntaus zoo tiag tiag li na, tsoom kwv tij na. Ntaus cov qaib ces ntaus heev tiag tiag li. Cov qaib tuag tiag na, tus qaib no ntaus mas tag siab nrho li na. Cia ntaus zoo tiag tiag. Tiam sis cov me nyuam no tsis paub puv keej na. Tus laus ntaus no mas yeej keej thiab os, tus laus no yeej keej kawg nkaus na. Tus laus no yog peb lwm peb na. Tus laus ntaus no, ho tus poj no me me xwb na, muaj li ob lus ib los ob lus peb ntawd na, tsis loj na. Daug nag hmo na, cov me nyuam qaib no. Cov leej twg nyiam yuav qaib, nyiam saib qaib zoo nkauj, los kuv saib tau na. Qaib ces zoo nkauj ces kawg no xwb na. Tus ib los sawv zoo nkauj kawg kiag na. Qaib phab mab kuv kuj hnov lawv tham hais tias cov qaib lub ib sawv ntseg zoo li no, qaib ib sawv zoo li no mas yeej ntaus zoo xwb xwb li. Kuv kuj tsis tau yuav qaib phab mab ntau, vim rau qhov tias kuv nyob teb chaws Nyab Laj ces kuv yuav qaib Nyab Laj xwb na. Tiam sis kuv mloog cov tij laug, cov phooj ywg nyob teb chaws Los Tsuas ces lawv hais tias qaib phab mab ces lub ib yuav tsum sawv ntseg ntseg zoo li no ces ntaus zoo xwb xwb li no na. Lawv hais, kuv tau lub ib sawv no ces yeej ntaus zoo xwb. Tus poj no kuv kuj pom tau tias lub ib no sawv li no yeej ntaus zoo kawg kiag na. Leej twg nyiam saib qaib ces los koom kuv na.